Setelah jutaan napas mencoba merusak atmosfer duniaku, kau akhirnya hadir dalam bentuk polusi, menarik sadarku ke pusara matamu. Terhuyung-huyung semesta nurani, mendapati gemerlap sungai bintang di siang hari. Jiwaku mabuk menelan haram dari rindu yang tersuling waktu. Mengenangmu tak akan pernah jadi hal sederhana, terutama kali ini. Kau hadir di saat aku sedang hampa-hampanya. Seperti pergerakan iklim yang tidak bisa lagi petani prediksi. Langkah gerakmu pun tidak mampu aku tebak. Hatimu ladang dengan berjuta varietas tanaman pangan yang siap menghidupimu. Tanganku hanya penggenggam benih baru yang selalu kau anggap belukar di tepi sadarmu. Kau izinkan tumbuh untuk kau cabut. Kau biarkan meranggas untuk kau jadikan abu demi menyuburkan kepuasanmu. Kau subur, aku sabar. Musim hujan terlalu lama hinggap di pelataran, membuatmu semakin repot menenangkan anakmu yang begitu riang dipeluk kecipak hujan. Sayangnya, badai besar dan banjir bandang sudah lebih dulu meruntuhkan ingatanku. Benar saja, dengan satu untaian kata, kau memukul pagiku, meledek kondisiku yang sekarang masih saja membahas hal semu terkait masa lalu dengan simbol tertawa yang tersirat rasa bangga. Sekian tahun berpisah, tidakkah membuatmu berbenah? Apa kau lupa sopan santun dan tata krama? Aku lupa. Sejak lama kau sudah menganggap semua ini sebatas canda. Hidup harus realistis, katamu. Dan sepertinya hidup dengan pria yang berpakaian cat warna-warni, bertangan puisi, dan bermulut komedi bukan pilihan yang tepat untukmu. Untung saja mataku masih kemarau menyambut sapaanmu. Jangan harap badai terbit untuk kali ini. Cukup sudah tangis kala itu. Sudah saatnya menyambut damai dalam setiap jejak yang tiba-tiba berbalik arah dan coba menjamah. Unggahanmu semakin riuh membahas tawa kecil buah hati, dari awal mengunyah hingga imunisasi. Tak henti, jemari memusat mengais kabar yang lama ku lewatkan. Kau terlihat bahagia berdampingan dengan orang yang kau sangka pasanganmu, yang secara kebetulan tetangga dan sanak saudaramu mengamini hal itu. Padahal bisa jadi ia hanya dititipkan sebentar, sekedar menjaga hatimu dari kesepian. Diam-diam, luka telah mengintip dari balik tirai di sudut kedai, mengendap perlahan hingga tiba saatnya muncul merenggut sadarku. Malam sudah kembali teduh di pikiran. Kopi yang kupesan dari selepas maghrib masih tersisa separuh gelas. Mungkin sebentar lagi aku meminta pelayan untuk memenuhinya lagi. Mengenang perlu tenaga bagi hati yang sudah ikhlas melepas yang tak terencana. Dan kini aku punya rutinitas baru. Mengumpulkan sisa senyummu. Senyum itu, senyum yang pernah menemani setiap senjaku, dengan jemarimu menunjuk langit memilihkan awan untukku. Awan yang akhirnya aku kembalikan padamu dalam wujud doa untuk menaungi rumah tangga yang kau bangun. Senyum itu, senyum yang pernah memeluk khawatirku setelah kesibukan kita masing-masing diselingi gerak mulutmu mengunyah makanan yang juga kau paksa suapkan kepadaku. Makanan yang kini jadi favoritku untuk sekedar melepas rindu, sebab kau pasti sering memasak itu untuk suami dan anakmu. Senyum itu, senyum yang selalu berpijar indah
sebagai pusat galaksi hari-hariku. Poros yang akhirnya menjadi pusara bahagia orang-orang yang kau pilih untuk mengisi masa depanmu, di mana aku tidak ada di antaranya. Bagi hari yang terbiasa terbagi dengan seseorang, melewatinya sendiri adalah kebiasaan yang harus dilatih ulang. Surya terbit pun hanya mengiringi debu di kornea dengan goresan nama yang sedari tadi mengotorinya dengan nestapa. Tiada lagi usapan rutin di setiap pagi di layar ponsel untuk sejenak meraba mimpimu. Semangat itu lenyap ditelan kesadaran bahwa debar jantungmu kini tertuju ke satu hari yang siap kau lingkari sebagai awal baru. Liang tatap yang menatap mataku bulan lalu dari Instagram yang pernah memuat wajahku dengan doa-doa baik di captionmu. Wajah yang semuanya telah kau hapus, lalu kau sertakan 3 foto warna putih polos yang konon menandai hari baru. Kau bilang agar tetap realistik. Aku bilang masih kangen tanpa titik. Bagi rindu yang biasa diselipkan dalam percakapan pesan, tiada balasan adalah demam yang suhunya tak bisa diturunkan. Cuaca begitu terik, namun jiwaku masih menggigil kedinginan. Hilang tawamu sempurna hilangkan selimut jantungku, mengambil semua yang tersisa dari sisa-sisa asa. Sudah saatnya mencari pengganti, katamu. Belum bisa menentukan hati, kataku. Kau telah menancapkan kebingungan tentang bagaimana hidup harus berjalan, karena sebelumnya semua berujung untuk membahagiakanmu. Lenyapmu telaga sunyi di ruang waktu, membuatku tenggelam tanpa tabung oksigen yang sebelumnya penuh oleh napasmu. Bagi rasa yang belum sirna namun terpaksa mengakhirinya, keadaan sekeliling adalah alasan hati sulit berpaling. Aku sering terpengaruh dan gampang iri atas apa yang terlihat di sekitar. Tak perlu jauh-jauh. Kita sudah hidup di masa kemesraan dijadikan unggahan yang bisa kita lihat setiap hari lewat genggaman. Tidak bisa dimungkiri, aku cemburu pada mereka yang bisa bersebelahan di ruang tamu atau di dalam mobil sembari mengcover lagu, bernyanyi bersama, diselingi tawa-tawa kecil yang menjadikanku makhluk dengan doa paling kencang agar bisa seperti itu. Aku iri pada mereka yang setiap instastory-nya berisi muka kekasihnya yang sedang sibuk mengerjakan sesuatu. Kemudian setelahnya muncul bumerang, saling menjulurkan lidah dengan senyum bersebelah. Aku pun ingin diceritakan pada tengah malam betapa bersyukurnya dia memilikiku tepat setelah aku antarkan dia pulang. Persis seperti kalimat-kalimat yang sering kubaca di Twitter sebagai sela waktu aku menikmati pilu. Melintas selalu peristiwa di lini masa, seperti mengacak rambut, mengisap dahi, memencet hidung, mencubit pipi, menusuk perut dengan telunjuk, lalu muncul teriakan kencang namun lucu. Pipi saling memerah, dada saling merekah, hati tak kuasa menahan rasa bahwa aku ingin jadi salah satu yang merasa. Tapi kenyataannya, aku bisa apa? Bagi yang lama sendiri sebab hatinya pernah patah, bisa menyukai kembali adalah suatu anugerah. Karena salah satu ketakutan dari hari-hari setelah ditinggalkan adalah kepastian akankah hati kembali terbuka setelah remuk yang terlalu mengunci. Ragu adalah rantainya, luka sebagai pakunya, melingkar menjadi pagar dengan sunyi sebagai liat perekat seluruh sekat hingga berkarat. Hidup laksana biang lala, seputar menebar bahagia, seakan semua baik-baik saja, lalu lupa bahwa poros gerak tetap diam dan tak kemana-mana. Bagi yang lama-lama berdoa hingga lupa cara mengeluarkan air mata, bisa nelangsa kembali adalah permata. Karena kepantasan sebagai seseorang manusia adalah mampu menerjemahkan rasa dengan seksama. Selalu tertawa, senang lalu tertawa, sedih lalu menangis, walau kadang keduanya tercampur dalam kecuali, namun tak mengubah makna dari air mata.
menjadi asli tanpa aplikasi, tidak meracau ingin menjadi seperti, lalu lupa jati diri. Ingat bahwa setiap hal adalah representasi dari proses panjang yang melibatkan keringat dan perasaan. Tetap menghargai jalannya hidup, walau semua kini serba praktis dan minimalis. Menikmati kenyataan bahwa setiap yang terlahir di dunia diberi anugerah berupa akal yang mampu membawa kita ke berbagai pencapaian dengan cara masing-masing. Berhenti apa-apa ingin, cukupkan melihat keren sedikit, lalu mencoba meniru. Sudahi semua hal yang membuat hilang arah dan lupa kendali. Bukankah kita sudah istimewa apa adanya? Bagi yang lama terluka, lalu hampa sebab tiada lagi rindu yang melewatinya, mari mengeja beberapa yang kita mulai lupa. Tersenyumlah, barangkali hatimu sedang disiapkan untuk seseorang yang sedang dititipkan ke lain perasaan. Terbitlah sebagai cerah yang menerpa bumi setelah mendung yang terlalu lama mendiami. Hangatkan beku jiwa dengan keyakinan bahwa segala yang pergi akan terganti dan semua yang hilang akan pulang sesuai yang tertulis pada garis masa bila mau percaya. Berhenti terlampau dalam melihat sekitar. Semua berhak bahagia tanpa perlu peduli pada standar. Hati kita lebih luas dari omongan orang. Jadilah pemaaf dan bergeraklah sesuai yang kita yakini dan mumpuni. Berani mencintai kembali, berani membuka hati lagi dengan segala konsekuensi. Kita pantas dicintai. Bagi yang lama terlarut sepi, akibat hati tak kunjung dilengkapi, kalimat barusan hanya penenang sesaat dari seberat-beratnya penat. Pada akhirnya, hati harus bertarung kembali menerjemahkan hari. Retak detik dalam pilu, menyayat malu-malu, membentuk sungai darah dari pelipis habis mencongkel bola mataku. Diikatnya serabut nadi yang berjurai dari kelopak yang kosong ditinggal penghuninya. Orang-orang mengantri, coba mendapatkan keuntungan dari ranum derita demi menambah jumlah tayang di media. Nada minor menggema, bersatu dalam syair duka, menembus pertahanan lagu-lagu metal di kepala. Kita terhuyung dalam irama sendu, bernyanyi dengan gitar sumbang dan gelas-gelas yang dipenuhi bimbang. Bagi yang masih sibuk senang-senang dan lupa cara mengenang, bersiaplah selalu, sebab bahagia hanya kesedihan yang tinggal menunggu waktu.